Ni'n gwneud heddiw, Mr Morgan Rhys? Dringo coed. Dringo coed. Di hon yn goedan hawdd i ddringo neu'n un anodd? Hawdd. Yndi? So troed i fyny ar hwnna fan. Troed dde i fyny, na fo. A codod un i fyny. Ti wedi codod un i fyny? Na fo. Coedan ddim digon cry. Iawn. Iawn, wel rwan bod Morgan di dringo'r goedan, dwi'n gyro dringo'r goedan hefyd. So, cross fingers, touch wood. Yep. Yeah. Tyfu'n lle mae'r awyr yn lan. Fyfwch chi defnyddio ein i neud tân ac yn o'n sych. Chwent gyna fi. Ar gael gen ti fot o'na. Byddwch chi angneud i neud tân o'n hyn? Wel, dod i hynna'n dybrcad cefn, a nawn ni ddangos i chdi wedyn. So, gen i gadw hynna i nes ymlaen. Neu drwy dwi'n bwcad. Iawn. Oce. Wn i mlaen? Iop. Mochyn y coed, mae'n agor pan mae'n hylwg, mae'n cael pan mae'n oer. A ylwch beth dwi'n ffeindio yma. Mushroom. Sut mae hynna'n teimlo fel? Ddim yn teimlo neis. Dwi'n licio bod teimlo'n afiach. Dwi'n ffeindio... Fluff, ti'n ffeindio? Mae'n ringan gwyllt. Ie, a lle mae'n byw? Tu fawn i'r twll yma. Alright. Gasta ni'n sbiad ar y twll. Ac yn fanna drwy'r gwair. Lle mae'n edrych. Yn fanna drwy'r gwair, dyn ni'n medru gweld lle mae'r ringan yn mynd. Morgrig yn byw yn tynod y goed yma. So, a dyn nhw wedi bita drwy'r goedan i gyd ydyn. Ti'n gweld? Faint o forgrig sy'n fyna. Sbio ddim yma fan os dyn ni'n mynd yn nes. Sbio di. Faint o forgrig sy'n byw yma ti'n fan. Swn i'n dweud tua 900. Swn i'n fel bod na fwy na nes di. Mil. Mae'n siŵr bod i'n nes nhw at an y gweithdar me. Cop. So mae o'n cael ei bwyd? Mae o'n tuag at o pryfaid yn o. So be mae'n defnyddio i ddal y pryfaid yma? Dwi'm yn cofio nhw'n Cymraeg, ond cofio nhw'n Saesneg. Be di o'n Saesneg? Cobweb. Cobweb, ac yn Cymraeg? Gwe. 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 Gwe, pre cop. Fath ar web, World Wide Web. A we. Os o frwyn yna? Ydy yna? Ti'n cofio brwyn y planigion oedden ni weld y blaen oedden nhw'n gwneud canwyllau efo stalon. Hein di brwyn. Ti'n gweld hein? Os ti'n agor heina fyny, sbio ti mewn, mae'n fatha sponge ti mewn. Ac o stalon oedden nhw'n defnyddio heina i wneud canwyllau. Ti di blino ar y cerdded o'n? Do'n i'n dadra. I'm Morgan Rhys, get me out of here. Ie, dwi'n siarad. Mae yna llyn i ni weld yma fe. A wedyn, nhw'n i fynd i'r ôl arall wedyn, ie? Rwy'n blino braidd o'n do. Rwy'n i fynd yn ôl. Just drwg ffordd yna. So, just yn ôl yn car. Neis os yna just un coedan sy'n ni'n cleimio. Sa yna yn syth. A wedyn just cyn bach. Syna neis. Oedd yna camp rhyfel fe mae'r salwmag. Oedd yna, maen nhw wedi gwneud waliau allan o
tywod o siment. Ac hei, ydy'n so, dwi'n ei ddweud na hwn di'r siment, dwi'n ei ddweud. A hwn di'r tywod. Dwi'n ei ddweud, anyways. Be di enw am ata? Na. Llyn Tecwyn Isa. Be di enw'r lle? Llyn Tecwyn Isa. Ia. A be di hyn yn y dŵr yma na? Dwi'n gwybod nhw'n Gymraeg, ia. Ond dwi'n gwybod nhw'n Saesneg. Lily pads. Ia. Pa fath o'n i filiad sy'n mynd ar hyn ato? Mae broca yn mynd yn nhw. Mae broca yn mynd yn nhw. Neu mae broca yn mynd yn nhw. Mi'n edrych yn unig ar ei filio, dwi'n gwybod sy'n mynd yn nhw. Ti'n os o'n dal chdi? Be? So nhw'n dal chdi? Ella. Be sy'n na, Tomo? Mae'n licio. Be dyn nhw? Sardines. Sardines?